Gapu iti sapasa papanagserbi ti administrasyon ni Mayor Mike Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte ket naiyawat manen dagiti nayon nga usaren dagiti college students para iti umuna a semestre iti karaytoy school year 2024 to 2025. Imawat dagiti 67 college students iti sag 5,000 pesos a dagitoy ket dagiti nasa saririt ken nakurkurang laeng ti pagkasapulan da para iti inda panagadal. In the one, the Mayor Mike Hernando ken Vice Mayor Napoleon Hernando pakairamanan dagiti sumagmamano as Sangguniang Bayan members iti San Nicolas iti naisayang kat a financial assistance to college students iti mismo as San Nicolas Municipal Hall. Iti administrasyon ni Mayor Mike Hernando ket kalikagom nang itultuloy ti indrogi ni former Mayor Alfredo Valdez Jr. a college scholar tapno ti kasta ket matulungan dagiti agad-adal at taga San Nicolas in bagana nga adda pay ti aktibong scholarship program ti biyang ni Mayor Mike Hernando adaytoy ket ti Damili scholarship program ken napunduan ti LGU scholarship program adaytoy ket ti gagemna ket tumulong kadagiti estudyante nga agkurkurang ti kasapulan da para iti inda panagadal ti kolehiyo. Istorya lang kada kayo deti sitwasyon tayo iti scholarships deti San Nicolas. At deti talong existing scholarship data iti college so deti BNE Foundation input up ni Dr. Alfredo Valdez iti nga yung encourage nila tamat no dapel lang mang punto tatan deti met scholarship ti numutibiyang so deti Damili scholarship program nga adda met tata scholars tayo ken detoy programa tayo iti deti tata programa so that ay scholarship iti LGU San Nicolas which was enhanced during our administration. So tinamayan tayo apo ninayonan tayo ti pundo deti a programa tapno ado ti recipients ket I'm happy to report to you nga adda na 8 nga napagraduar tayon nga successful iti deti a programa. Ket iso ti arapa-apek nga graduar kay amin tapno ti kasta ket kompleto deti panaging scholarship yu iti LGU ti San Nicolas. Deta ti challenge nga ibati kada kayo nga agraduar kayo iti deti programa. Amo yun ape agraduar kayo iti deti programa tapno agraduar kayo iti deti kursuyo, di ba? Ket aginanos tayo hang maited amin ti munisipyo ti masapsapol yung ti basit ket numanen na yun ang ket mangitonta iti baligi tayo. So kas amayo igaadyo ti agbasa tapno ti kasta ket umayon tuman alan deti para next semester yon naging katagraduar kayo tapno kanayon ti agkikita. Okay? Kan deti ket matulungan yut naganak kada kayo kan kastape iti ili tayo. You are the future of our town. Isong igadyot agbasa tapno agbaligi nga us-usto iti ili tayo nga San Nicolas. Naragsak daytoy numutubiyang kapsat anak mi ta makita ta kayo manen nga umay pumasyar iti daytoy munisipyo tayo. Ket ala dito pinangited iti educational assistance ket programa iti munisipyo ket namnamaan nyo nga agtultuloy daytoy iti tinawen babaen iti liderato ni Mayor Mike Hernando. Palakpakan tayo kabsat. Kan kastamot iti pinangaprobar iti budget daytoy Sangguniang Bayan babaen ti tulong dagiti kakadwami iti Sangguniang Bayan. Ta amumi nga ti edukasyon ket iso iti kangrunaan nga may isagot iti munisipyo ken dagiti parents yo katakayo. Ta iso iti kabintasan nga maipatawid. Napalaos ti panagyaman dagiti estudyante a recipients tinasao a financial assistance ken ditoy nga inpadanon da ti panangigaed ken ilalaing dapay ti agadal tapno di kasta ket matungpalda ti ambisyon ni Mayor Mike Hernando a makaturpos ti inda panagadal. Ket ko lang ti agyaman kini Apo Mayor tayo nga
Hernando ta iti-inted ng educational assistance kanyami nga college students. Na dakkel nga tulong kanyami ka detoy nga inted yung Apo Mayor aglalo ka digiti padami nga marigrigat tapno makaturpos kami ti pinagadalmi. I-promise mi met kanya yung Apo Mayor nga ilalaing mi iti pinagbasa mi ken ano ti course mo adi? Nursing Pagbasbasaan. NCC Taga ano ka? Barangay 19. I would like to extend my very sincere thank you to our beloved Mayor, Honorable Mike Hernando, for this educational assistance program that he implemented and continue to support for the kabataan of San Nicolas. And with this financial assistance, it will give progressive San Nicolas because they will provide more young professionals for them to be able to help their studies, and of course tatnon umado pwede professional dito munisipyo nga San Nicolas. Agyaman na ken ni Apo Mayor Hernando ta matultulungan na dito pinagbasak ka dito ken DJ idiin baga na ken ni papang ko nga tulungan nakto nga agbasa nga tapnon makabasa na ken matulungan ti nagandang Okay. Anong course mo adi? Business ad sir. Anong eskwela? MMS sir. May kamano ka? Second year sir. Okay. So, takkel ba nga maitulong dito programa ni Mayor kada kayo para kada di estudyante? When sir nagdakkel uno ita numan uray man diti medyo late pero DJ pan nakalate na circuit sakto lang ka DJ opening kasi ada pagkatang mit school supplies mi kada dagiti mabayadan pa idi eskwela sir. Nagyaman pa'y dagiti naganag itibiyang ni Mayor Mike Hernando. Iti kada iti a programa ti administrasyon na. Tangamin, ket dakkel kano daytoy a makatulong kadakwada nga agpapaadal. Thank you sir. Alaak man dati nga gundaway sir nga ipadanon tin nalaos nga panagyaman ko kini Apo Mayor ta napagasatan man dito yung anak ko nga napili nga tapno iti kastakit umawat iti financial assistance para kada iti anak ko sir ta narigat talaga sir ti kasasaad sir sa kasidwa ti college ko tapos basit lang ti sahod nga adami trabaho sir nga makaumanay sir iso nga nakadakdakil nga tulong para iti pamilya nang iro na iti anak ko nga tapno maragpat na ti arapaap na sir. Agyaman ni Apo Mayor Mike Hernando ti pinangtulong na kadi estudyante sa amin sir. Kid daw ni Mayor Hernando, karagiti scholars asapay kuma ta ilalaing ken igaedda ti agadal tapno ti kasta ket makatulong danto iti pamilyada ken iti ili as San Nicolas, Ilocos Norte. Ti ikid daw ko ket they should make the most out of it. Nanumulang ang ti isang kabasit no nayunam nga pagsasaok aket makaitunda. Ket sa pela ko mata makapagraduar datap ni tikas na ket matulungan dati bagbagida ti familia da ken ti ili detat wisko so nga in-launch dati scholarship program nga funded by the municipality idi nagtugaw ti numutibiyang in-enhance tayo which means nga in-yado tayo ti recipients deto ita ma-appreciate tayo ti value ti edukasyon nga para iti pagseatan ti ili tayo tanong mapagraduar ti di anak tayo taga San Nicolas agad muna mapasayat tayo ti kabibiyag da may kadwa dayaw tayo pay tingnan ko na dapo nga ti edukasyon ket it's the greatest equalizer problema no nubak ng iti edukasyon pantay-pantay ti edukasyon no magunod mo ti diploma hamo maisalda
hanga maoram, hanga mapukaw, hanga matakaw. Gamang dadatoy itibiyag tayo. So nga nakasesyat nga ti local government kat aside from agriculture kan social services kat edukasyon pati prioridad na tapno ti kasta kat agkukuyog agturong iti sa pasap nga panagprogreso ti ili tayo. Kasalot sir iti intay pa nagarisit karigiti recipients sir. Digiti na sa iti grades na. Kadi consider ti DJ income di familia. So digiti na siya ti grade na kan digiti medyo agkasapulan iso ti prioridad no ko. Okay. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.